กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีทุกท่านฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสนุกดีครับมาอยู่กันในอลันเวกครับก็กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่วันก่อนฮะได้มีโอกาสได้ลองไลฟ์แล้วไปดูแล้วผมเล่นไปสักพักนี่เหมือนจะเวียนหัวนะครับตอนนี้ไปแก้แล้วรู้แล้วครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันต่อฮะแล้วก็ขอบคุณนี่นะครับมอดภาษาไทยนะครับนะจากเพจไม่พร้อมไม่แจกครับตามด้านล่างนี้เลยขอบคุณมากครับที่ทำมอดดีๆให้เราได้เล่นเกมนี้แบบภาษาไทยกันครับสำหรับผู้ที่มีนะครับปัญหาเกี่ยวกับกำแพงทางภาษาแบบผมครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาลุยกันใหม่นะครับเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับไม่ว่ารับชมไลฟ์สดหรือย้อนหลังแก้แล้วครับว่าเล่นไม่ให้เวียนหัวและภาพตอนผมไปดูย้อนหลังเนี่ยรู้เลยว่ามันดูเพื่อนๆดูผมว่าเดี๋ยวจะอ้วกแน่นะครับก็คือไปแก้มาแล้วมันเป็นที่การตั้งค่าเฮิร์ตของจอไม่บาลานซ์กันครับตอนนี้เนี่ยคิดว่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วดังนั้นนับหนึ่งใหม่ครับ Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. I'd seen the hitchhiker too late. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Suddenly, his body was gone. I was in shock from the crash. I could hardly stay on my feet. เอาละครับก็เข้าสู่เรื่องราวกันต่อเลยฮะผมก็จะพยายามไม่แทรกคัสซีนกันแล้วกันครับแล้วก็อาจจะเล่นแบบไม่ได้พูดแทรกพร่ำเพรื่อแล้วกันนะฮะ โอเคเพราะอยากจะดูเนื้อเรื่องครับเหมือนว่าเนื้อเรื่องได้ข่าวว่าดีมากๆดังนั้นก็เดี๋ยวผมขอเซตอะไรนิดนึงโอเคเข้าที่เข้าทางดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับไปฝึกวิ่งฝึกเดินI had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there. โอเคครับเป้าหมายก็คือไปที่ประภาคารฮะไปแล้วมุมกล้องเกมนี้มันภาพมันแบบแปลกๆโอเคYou don't even recognize me, do you, Ryder? ฉันได้ไหมนักเขียน Think you're God? You think you can just make up stuff? Play with people's lives and kill them when you think it adds to the drama? You're in this story now, and I'll make you suffer. You're a joke. It would be a single readable sentence in your books if it wasn't for your editor. You'll never publish another one of your shitty stories, 'cause I'm gonna kill you. It's not like your stories are any good. Not like they have any artistic merit.
You're a lousy writer. Cheap thrills and pretentious shit. That's all you're good for. Just look at me. Look at your work. มองดูอยู่โอเคไปครับนิ่งๆเลยครับมันเป็นความฝันเรารู้มันคือความฝันมันคือความฝันมันคือความฝันมันมีรูปอะไรดูใกล้ๆนี่มันหน้าคล้ายตัวเองไม่รู้ครับมันเดี๋ยวว่ากันฮะเดี๋ยวโอเคกระโดดกล้องมันแปลกๆมากเลยครับไม่เป็นไรแกทำงานช้ากว่ากำหนดสอนวิธีการหลบโอเคมาหลบโอ้เดี๋ยวมาหลบดิจิตอลหายไปไหนละ I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on. ไอ้ผู้ชายคนนั้นคือตัวละครในนิยายของเราฮะมันไม่มีอยู่จริงนี่มันเป็นแค่เพียงฝันร้าย How does it feel to die by the hands of your own creation? ตายแบบวิ่งแล้วมันจะสุดแรงได้พักหนึ่งปักไปครับวิ่งต้องชาร์จหน่อยแล้วไปต่อไปที่ลำพาคารเข้าไปไม่มีเวลาแล้วเข้าไปโอเคเข้าOh no! Stop! No! Damn it, die! No! No! เรียบร้อยI was trapped. There was no way out.สื่ออะไรวางอยู่บนโต๊ะหาทางออกประตูยังไงเปิดสิFollow the light. ตามแสงสว่างไป You are hurt. You บาด should เจ็บ go คุณเข้า into ไป the ใน light. ที่ You are only safe แสง there. สว่างจะปลอดภัยโอเค You must go into the light. โอเคอยู่แสงสว่างจะหายวิ่งตามตัวสี่ I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene.
To its ports I beam. To its ports I beam. มันต้องอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมอยาก No. Follow my light. ต้องเล่นเดี๋ยวมันต้องเฉลยมันเป็นมันต้องน่าติดตามครับ I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. โอเค This way. There's no time. ตามแสงสว่างไป The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. ไฟฉาย Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. คลิกขวานี่ไง อ๋อ โอเค Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. เก็บปืน Pick up. Now you'll die. 3 4 5ผมยิงไม่โดนไงเนี่ยปึ๊บคือต้องเผาเน้นๆแล้วยิงอย่างนั้นหรือเปล่า Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now. In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on ต้อง Earth. ไปหาแสงสว่างนู่นกระสุนสามารถเก็บได้42 นัด ไป ใช้เพื่อเร่งแสงไฟจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นและแผดเผาความมืดให้หายไปเร็วขึ้นโอเค ก็คือมันเอาไปฉายธรรมดาเนี่ยฉายได้ครับ แต่ว่า มันช้า 3 นัด 1 ตัว 3 นัด โอเค 1 ตัว 3 นัด ไฟฉายเป็นอะไรที่เล็งยากครับ 1 ตัว 3 นัดรีโหลด 1 ตัว 3 นัด เติม โอเค ไฟฉาย 1 ตัว 3 นัดจำไว้ครับ 1 ตัว 3 นัด Just like ไปแล้วเข้าแสงสว่าง I can keep this up forever. ตัวแสงสว่างนู่นครับ ไป กล้องขัดใจเรื่องมุมกล้องอย่างเดียวฮะ
ล้องแต่ก็สู้ไปเอาปูปูไปกินฟ้าครับจะอยู่อะไรแล้วฮะที่นี่รันตื่นสิ Baby, just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here. เป็นฝันมันโอ้โหน่าติดตามครับเซฟเกมเรียบร้อย Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background. Sure. I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear. ภาพมันสั่นแปลกๆแล้วครับ Hi. Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Did you hear that, honey? You have a lovely wife. If you don't mind me saying. I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you. Yeah. ภาพแปลก I'm ๆ Alan แล้ว Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview? Look, Mr. Maine, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. โอเค Very nice. I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute. Right. Yeah? Hey, bestseller. How's my favorite writer? Are you there yet? Barry. Yeah. ภาพเป็นไรเนี่ย Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great. Mary. Great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later to make sure you're อ๋อ doing เอ okay. ฟเฟกต์เรือมันเคลื่อนครับ Call me if there's a เรือมัน problem, ขับมันก็ต้อง okay? ไม่นิ่ง Okay. Just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too, Barry. You know he's going to be calling you every 5 minutes. Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did I tell you? Text message from Barry. He says hi to you too. โอเคโอเค Alan, we're here. Come on, let's get back to the car. กลับขึ้นรถได้เลยอยากจะออกจากฉากนี้แล้ว We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord. A Mr. Carl Stuckey. He's waiting for กำ us. ลังรอเราอยู่ I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, 15 minutes. Sure. โอเค
เราจะเอารถไปเติมน้ำมันแล้วจะมารับเราในอีก15 นาที Thank you for coming here with me. I love you too. Go on. I'll promise to behave. อลันเวกนักเขียนชื่อดัง I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Oh Dear Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for... Mr. Wake. Alan Wake. Oh, God. I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose. I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey? Carl? Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. I can't believe it. I've got all your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window. ทำจาก And ร้าน you หนัง keep สื it อละ here. Well, okay. Good for you. เนี่ยอ๋อแสดงรูปที่เราเห็นในความฝันที่มันติดอยู่ Try the coffee. Just don't right. blame me when you So fall much in for love, quiet because vacation. it'll break your heart when you have to leave. Rusty here Look is the no other longer human. ในความ Nothing ฝัน but black coffee under a thin layer of skin. Yeah, that makes two of us. โอเคกาแฟตามหา Are you staying long, Mr. Wake? I can't believe it. Do me a I'm happy. favor, Sonny. I could really use a tune right โคโคนัท now. หมายเลข 6ในตู้เพลง Coconut, number 6 in the jukebox. I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. ผมจะลองเดินผ่านว่า Bad circulation. Yeah. Are you serious? Coconut again? You disgust me. Don't go in there, young man. You can hurt yourself in the dark. I think I can handle it, ma'am. ผู้หญิงตามหาที่หากุญ I แจ didn't want to wait. I wanted to find Stuckey, to get the key and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache. Overeager fans always did. ไปทางอื่นได้ไหมสำรวจล็อกนู่นสินะ ห้องสุดท้าย Hello? Mr. Stuckey? คุณสตั๊กกี้ Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife. I insist. Thanks. Cauldron Lake is a special place. Very inspiring. มันน่าติดตามครับผมคิดว่าในความคิดผมนะผม Got คิด lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. ความมืดมันอันตรายใช่ This ใช่ really ought to be fixed. And then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long already. Even that sounds better than your singing. Are you all right? Splendid, splendid. Damn hernia. It swells up like a balloon if I lift anything heavier than a spoon. Yeah, splendid, splendid. It's been a long time gone. Good to see you. Hey, you wouldn't happen to have a bottle on you, would you, Tom? I wish. The Andersons, they're, local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick them up. They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. โอ้แฟนเรามาพอดีครับ Bye, Mr. Wake. ภรรยา Mission accomplished. The key and the directions. My hero. I got some flashlights, just in case. Hey, wait! Mrs. Wake! You're... แล้วเรารับกุญแจจากใครมา
That diner was a real nut house. ซับซ้อนซ่อนเงื่อน Can you believe this place? This would make a wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay? Okay. We can talk about this later. Batman here on KBFF. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Here's another one of my favorites to go with it. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years, not since my last book. เราเป็นนักเขียนชื่อดังครับแต่ช่วงนี้คือ It's gonna be a clear night, so you folks in the big city might want to look up every once in a while, see those stars winking down at you. เพราะว่าช่วงนี้คือเราไอเดียคิดไม่บันเจิดฮะมารอดูกันครับว่ามาถึงแล้วฮะจะยังไงภรรยาถือกระเป๋าให้ดีจัง It's something, all right. Don't worry. อ่านว่าอะไรครับเนี่ย I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight. I know. I'm okay. Alice had a phobia, the fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. โอเคภรรยาเราเป็นคนกลัวความมืดฮะมันมีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบนะน่าคิดต้องติดตามดูว่าจะจบลงแบบไหนยังไงครับนกกาเต็มเลยโอ้แต่ว่าบรรยากาศดีฮะถ้าตัดเรื่องความสยองฝันออกไปนี่คือแบบเป็นที่ที่น่าพักผ่อนมากครับรอภรรยาหน่อยเดินโอ้ยเดี๋ยวแมนมากครับให้ภรรยาถือกระเป๋าแล้วเดินไม่รอเลยไหวไหมจ๊ะโอเคครับผมจะพยายามสะบัดอย่าสะบัดเมาส์เยอะครับเดี๋ยวมันมึนมันเป็นช้างเท้าหลัง Here we go. Let's take a look inside. เข้าไปในกระท่อมครับ It's dark in there. We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey? Sure thing. I'm on it. โอเคทำให้ไฟสว่าง A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf. I'd never heard of him before. Hello? Anyone here? มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมครับคงไม่น่ามีมั้งไม่มีนะอะไรกระพริบบรรยากาศแล้ววันใครมาวางทิ้งไว้ไง The Deer Fest guests have already started to arrive. Just ran into one on the ferry. Famous artist, no less. We'll see if we can rope him into an interview later on. Now let's go to the phones. Caller, you're on KBFM. Hi, Pat. It's Rose. Why, hello, Rose. What's on your mind? I know who that famous artist was. It was Alan Wake, wasn't it? He's my favorite writer. Well, Rose, I just saw him at the diner. Oh, เรียบร้อยครับ excited he's here. มีคนรู้แล้วว่ามีคนดังมาอยู่ในเมืองนี้ Well, folks, I guess the secret's out. This is Pat Main on KBFFM. And now some music. Great. So much for keeping a low profile. โอเคฮะโอ้บรรยากาศดี The water was clear but dark. It looked very deep. พอตรงนู้นที่เรามาภูเขาบรรยากาศมันบรรยากาศดีครับถ้าเราไม่นึกถึงเรื่องแบบสยองขวัญเนี่ยก็สวยนะขับไปก่อนขับไปก่อน
ฮะไปทำให้ไฟติดก่อนแล้วกัน The power cable goes to that shed over there. อ๋อโอเคโอเคThe island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again. โอ้ลืมไหมครับผมจะพยายามไม่สะบัดเมาส์เร็วฮะมุมกล้องมันแปลกๆไปหน่อยนะแต่ An old generator had been connected to the power cable. โอเคเครื่องปั่นไฟมาลองดูกันหน่อยมาสิมาเลย The lights are on. Good work, honey. I'll freshen up a bit and start settling in. Okay, I'll look around a bit. Sure thing. Alice had told me about Cauldron Lake Lodge. The old building used to. อ้าวทำไมตัดแบบ It was a beautiful place. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here. But these days, it was no longer open to the public. โอเคแหม่ไปกลับไปหาอาริสดีกว่าAlice? Honey? ผมขอสักครู่ฮะผมขอลดกราฟิกลงสักนิดหนึ่งแล้วกันผมดูจากขั้นสูงลดลงมาสักกลางแล้วกันผมว่าโอเคผมว่าไม่แตกต่างมากครับโอเคไปจะไม่พยายามสะบัดเมาส์เร็วฮะAlan, I'm upstairs. I have a surprise for you. โอเคมีเรื่องเซอร์ไพรส์รอเราอยู่กันแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งขออีกทีฮะขออีกทีกราฟิกขออีกทีกลับเป็นสูงเหมือนเดิมครับผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วก็แป๊บหนึ่งนะโอเคแบ็กกลับไปแล้วก็โอเคไหนลองผมลองปิดตัวนี้สิไปเรามีเซอร์ไพรส์ว้าวชุดนอนไม่ได้นอน Hello there. I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look. Okay. เซอร์ไพรส์ไม่ใช่คุณเหรอชุดนอนไม่ได้นอนเนี่ยขอสำรวจนะครับปฏิทินเก่าเขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อยู่อีกห้องหนึ่ง Surprise! Alice? What is this? I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past... Damn it, Alice! Everyone keeps... Hey! Just hear me out! There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe... So now you want to get me committed? No! It's not like that. That's not... โอ้อะไรวะแวบ Alan? Alan?
Just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. อะไรแวบ Damn it. I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. ตอนแรกผมแอบคิดเดาเรื่องคร่าวๆผมว่ามันต้องเกี่ยวกับจิตเกี่ยวอะไรกันแน่ๆเลยกับตัวพระเอกนะครับนี่ผมเดานะแล้วภรรยาเรา Damn it. ต้องมีประเด็นมัน Alice? Alice? พูดเป็นทันขาดค Alice! ำชิบหายแล้ววิ่งมาแล้วจัดที่หลังมาแล้ว Alice, I'm coming. โอ้เดี๋ยวนะ It's all right. I'm coming. มาอีกาเข้ามาทำร้ายเรามาแล้วอ๋อแต่เมื่อกี้ผมลืมเอาไปฉายส่องเหรอ Alice? Alice? Oh no! Keep going. ต่อไป Wake up. Alice? ทำไมเรามาอยู่ที่นี่ไม่เราไม่รถเป็นฟันอย่างนั้นนะ Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. ว่ามันจะเป็นพล็อตแบ The บ phone ว่า was dead. I'd have to find help on foot. เราประสบอุบัติเหตุแล้วภรรยาตายหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่านี่ผมเดานะครับเดาพล็อต Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. เกี่ยวกับจิตของเราแน่เลยครับผมว่าสุขภาพจิตหรืออะไรสักอย่างแน่ๆไปที่ขอความช่วยเหลือไปครับงั้นเร็วหน่อย The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there. โอเคมันมีแม่น้ำกั้นอยู่ต้องเดินผ่านป่าไปให้ถึงโอเคไป Damn. ดีที่ฟื้นมาก่อนนะครับเนี่ยแสงสว่าง Hello? น่าจะทะเลทลายได้ไหมมันมีทางโอเคมันเป็นไฟบังคับครับห้ามทะเลทลายไป Hello? Is someone there? มีใครอยู่ไหม The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. ผมเริ่มเดานะมันต้องเกี่ยวกับไอ้หนังสือเรื่องการจากไปเมียต้องตายอันที่ผมเก็บมาได้ครับตอนที่เล่นครั้งเก่าโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเมื่อสักครู่นี้ Departure by Alan Wake การจากไปโดยอลันเวกนี่คือแผ่นแรกที่เก็บมาได้ฮะ
ดี๋ยวค่อยมาอ่านทีแล้วกันครับค่อยๆไล่ดูแล้วกันไล่ก่อนแล้วแผ่นต่อไปที่ผมเก็บมาได้ The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare, but I was awake. อันนี้น่าจะเป็นฉากตอนฝันร้ายครั้งแรกหรือเปล่า The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. แสงสว่างเจิดจ้าโอเคอันนี้น่าได้หาไป I heard them before I saw them, swooping down from the sky and โอเค screeching as เดี๋ยวค่อยมาอ่านครับเดี๋ยวได้แผ่นนี้มาแล้วค่อยมาว่ากันต้องหานี่ให้เจอไปครับบทที่1ฝันร้ายผมนึกว่าหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเฟรมเรทมันไม่ถึงเฟรมเรทมันน้อยมันทำให้ผมเล่นแล้วเวียนหัวหรือเปล่า Anybody there? Please, I've been in an accident. ช่วยด้วยครับช่วยด้วยมันลุ้นระทึกดีแท้ยังไงแสงส The ว่าง lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. ไปตามแสงสว่างผมจะเล่นแบบไม่ไปตามบททะเลถลายไปเรื่อยได้ไหมแต่ก็มืดเกินมีอะไรแบบซุกซ่อนทำเป็นฉากแต่ไปไม่ได้ครับโอเคมันไม่ได้เกม Open World อย่างนั้นจงไปตามที่เขากำหนดมาให้ซะดีๆโอเคครับจะพยายามหมุนเมาส์ช้าๆแล้วกันAnybody there? Please, I've been in an accident. โอ้นู่นผมเห็นมีคนตรงนั้นโอเคไปเราเห็นละแต่ถ้าเราลงตรงนี้มันจะสูงเกินไปจะพยายามอย่าสะบัดเมาส์เร็วครับ Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Listen, Deposit. I need to... Premium cabins for rent in... Oh, hell. Carl Stuckey. Pleased To meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square. Where? ตายไปแล้ว ที่พักสุดหรู
านนี่กระดาษขอดูหน่อยเวทต่อสู้กับผู้ถูกครอบงำด้วยแสงสว่างโอเคอันนี้เราอ่านไปแล้วโอเคต่อครับไปโอ้ใจเย็นปืนก่อนขึ้นได้ไหมไม่ได้ขึ้นไปที่สูงมันเป็นเกมบังคับเส้นตรงครับไบฟอสอะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะคุณต้องการสื่อสารคุณไม่มาเสียเงินมัดจำโอ้ยเดี๋ยวคุยก่อนไปแล้วเข้าแสงสว่างก่อน I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. ใส่นิดปืนไฟฉาย12 นัดผ่านไฟฉาย3 นัดเท่ากับฆ่าได้1 ตัวโอเค3 นัดฆ่าได้1 ตัว During your trying ที่อยู่ในคุณควรลองการเดินแบบ in ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ testably proven health benefits let you ทัด kill one stone. You can see the sights and keep those cholesterol ตัวเรียกขอความช่วยเหลือ levels โอเค down. คุณจะเพลินไปกับวิวทิวทัศน์แล้วโอเคจบปะนะบทจบปะนะงั้นโทรแล้วนะ Yes. Bright Falls Sheriff อ๋อใบฟอร์ Hello? ตัดสายล้มเสาอย่างนี้เลยเหรอ This is bad. อ้าวใจเย็นเดี๋ยวไปแล้วออกมันเอารถไอ้นั่นชนกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยเดี๋ยวเปิดก่อนโอ้ยเดี๋ยว The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. มาดิ My head pounded with a concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone. Or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick. โอเคแสงสว่างนี่คือทำให้มันหลุดจากความมืดได้อ๋อตะกี้คือไม่มีอะไร29 นัดอยากทะเลทลายนะฮะแต่ว่ามาตัวเดียวใช่ไหม3 นัดไปดิรีโหลดเขาไว้3 นัดโอเคทานก็มาดิเริ่มจับจังหวะรู้แนวละอะไรสว่างตรงนู้นแสงสว่างอ้อมไปครับระวังครับหมดไหม
ระวังบางทีมันเอาของมาล่อโอ้อันนี้ยังไม่ได้อ่านขออ่านหน่อยโอ้แต่เป็นอันล่างเลยงั้นเขาอ่าน3 อันนี้พร้อมๆกันเลยแล้วกันครับ I heard them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs. ไอ้พวกนกผู้อีกานั่นคือเอาแสงสว่างส่องมันได้ครับ At first, I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. With it, I could save Alice. ช่วยอลิซได้โอเคพวกคำใบ้พวกเนี้ยโอ้เต็มเลยต้องอ่านครับมันเหมือนเป็นคำใบ้บอกฮะอันนี้อันใหม่ Rose knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. She watched as he got in the car with his wife. She was pretty, confident, at ease with Wake. Not like Rose. They were perfect for each other. She'd have given anything to be called their friend. โอเคนี่คือพูดถึงโรสที่เป็นพนักงานเสิร์ฟครับการมาของแบร์รี่ Wheeler was bouncing off the walls. He jumped on a plane after his calls were ignored by both Al and Alice for several days. It could mean that they were both on a second honeymoon, but Barry didn't buy it. Al had been way too unstable for that, not sleeping, messed up. Barry had years of experience dealing with Alan Wake, and he couldn't ignore it. Something was wrong. มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีอีกไหมโอเค1 2 3 4 5 6โอเคซับซ้อนซ่อนเงื่อนทำไมแถวนี้มันมืดจังฮะใจเย็นไปที่ปั๊มน้ำมันโอเคอย่าสะบัดเร็วครับผมรู้แล้วมันอาจจะเป็นที่เฟรมเรทคือการ์ดจอผมมันไม่ไหวฮะมันได้แค่มันขับเฟรมเรทได้ไม่ถึง30แน่ๆเลยครับก็เลยทำให้การตอบสนองของจอกับไปทางไหนทางนี้ปะโอเคต้นไม้ล้มทับการตอบสนองโอเคของจอกับเกมมันไม่บาลานซ์กันครับเฟรมเรทแบบนี้เหมือนว่าจะได้ประมาณเนี่ยครับ ไม่ถึง30กับ20แล้วผมลองลดลงหน่อยครับมันจะได้เล่นแบบเจียมตัวหน่อยกราฟิกกราฟิกขั้นสูงเล่นแบบเจียมตัวหน่อยแล้วกันฮะโอเคปานกลางพอโอเคเจียมตัวหน่อยโอเคลดลงมาโอ้ชุดโอเคเล่นแบบเจียมตัวอีกาเนี่ยมันมีประเด็นWhat the hell was that? เอาไฟ2ได้ไหมมีอะไรเป็นประเด็นไม่เกี่ยวเอาไฟฉายส่องไม่ได้มีน้ำปั๊มน้ำมันจุดบอกให้ไปทางโน้นโอเคเฟรมเรทเลยประมาณ20อะครับที่มันสตรีมออก OBS ไปฮะแต่เย็นดนตรียังไม่บิ้วก็คงยังไม่มีอะไรครับแต่ถ้ามีก็เล่นอย่าเสียดายของครับหวดเข้าไป When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head.
I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. โอเคข้ามแม่น้ำไประวังหน่อยระวังหน่อยถ้าดนตรียังไม่บิ้วก็โอเคครับท่อนไม้โอเคตรงนี้มันเคยมีโอ้เกือบโอเควิเวกวิเวงวิหวงเหวงตามจุดไปต้องเลี้ยวซ้ายมีเสียงทางนี้แล้วทางนี้ล่ะเผื่อมีอะไรเป็นอู้กับพี่เนี่ยไม่ได้เลยต้นฉบับครับอันนี้เป็นต้นฉบับที่เราเก็บและอ่านไปแล้วครับโอเคเพราะถ้าเป็นของใหม่มันจะขึ้นโอเคครับมาละดนตรีมาละดนตรีบิ้วละมาก็มา Stucky was still out there in the dark. สกี้ยังอยู่ที่นี่ในความมืดไล่ล่าผมอ๋อไอตัวละครที่เป็นฆาตกรที่สต็อกกี้อะไรสักอย่างเนี่ยฮะแสงสว่างอยู่ทางโน้นมาไม่เป็นไร1ตัวขั้น3นัดปืน1กระบอกที่มัน1 2 3 6นัด1กระบอกเก็บได้2ตัวค่อยถ้ามีอะไรก็ถอยมาต้องจับสเต็ปสู้ให้ได้ครับแสงสว่างอยู่ตรงโน้นดูสเต็ปโอ้นี่กระสุนโอเคถังไฟฉายให้ของแบบนี้แสดงว่าข้างหน้าก็เตรียมตัวบวกแล้วครับดูจากทรงมา42นัดผ่านไฟฉาย12เซฟเกมแล้วมาแล้วถอยมาใจเย็นเข้ามาล่อมาเอาดิมาดิโอเคครับเอาไว้ชาร์จเลย12รอชาร์จหน่อยทานเวลาเราเปลี่ยนนี่คือมันไม่เต็มนะครับค่อยเตาะไม่มีอะไรซ่อนอยู่นะที่หาของด้วยครับ3นัดต่อ1ตัวดนตรีบิ้วลูกศรชี้ไปทางนี้
นเสียงหายใจฮะระแวงระแวงโอเคทางตันไปไม่ได้เป็นที่สูงโอเคเข้าใจละมาถ้ามีแล้วก็วิ่งมาทางนี้ครับขึ้นที่สูงไปทางนี้ดนตรีบิ้วดนตรีบิ้วเจอกล่อง The staircase was broken. I had to make my way up some other way. กระสุนเต็มถ่านไฟฉายโอเคThere was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site. โอเคครับเขียว With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top. อ๋อนี่ตันโอ้โหมาแล้วไปแล้วเฮ้ยไม่โดนมาปีนบันไดไม่เป็นใช่ไหมเอาละเดี๋ยวเจอกันทำอะไรได้อะปีนบันไดไม่เป็นวายปีนบันไดไม่เป็นระวังนี่ตัวนี้ลบก่อนโอ้ยแตกหมดแล้ว1 2โอเคมาอยู่ไกลแล้วไงอะสไนเปอร์รู้จักเปล่าทางโน้นอยู่ทางโน้นโอเคเหลือตัวเดียวละเราจะลงไปเป็นล่ามันอยู่ไหนเองอยู่ไหนเข้าหัวมานี่แน่ดนตรีไม่บิ้วละสบายเก็บ38 ตัว3 นัดโอเค
รือยังWith all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top. อันนี้เก็บแล้วอ่านไปแล้วครับปืนลูกซองกำนันชาร์จเลือดในนี้ไปดูซิว่ามีอะไรซ่อนอยู่ให้เราได้เก็บบ้างหรือเปล่าฮะเล่นแบบเป็นนกรู้ครับสอนรู้สอดเห็นอะไรประมาณนั้นโอเคไม่มีอะไรเนาะช้าหน่อยนะครับสำรวจไปเรื่อยโอเคโอเคมาตอนนี้เริ่มสุขุมขึ้นโอ้ยเข้าแสงสว่างก่อนชาร์จเลือดโอเคแม่กระโดดผิดชีวิตเปลี่ยนไปมุมกล้องบอกไม่ค่อยชอบมุมกล้องอะโอเคมันมีกระป๋องนี่อยู่ขอยิงหน่อยได้ไหมทำเนี่ยกระสุนเหลือเยอะเอาหน่อยนะเซฟเกมแล้วไปที่ปั๊มน้ำมันนี่เมื่อวานนี่คือที่ลองกระสุนลูกซอง6 นัด1 นัด 1 ตัวโอเค Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners know, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am. มีวิทยุทุกที่เลย Keep you company all night long if I weren't. It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air. Hey, Pat, it's Maurice Horton. Hello, Maurice. What are you up to? Well, I was just taking Toby on his walkies. Oh, isn't it beautiful out there? Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find it. Probably a rabbit. Sure. Toby loves rabbits. Toby. Well, sure. Anyway, I figured that, if anyone runs into Toby, they could grab him. My number's on his collar. And Toby's a friendly dog? Toby loves people. Usually he comes back, but we were pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but just too dumb for
บี้หมามีคนมาโทรว่าหมาหายใครเจอช่วยจับให้หน่อย It's out there now. Hope Toby comes home soon. Yeah, thanks, man. You have a good night now. ผมมีลางสังหรณ์เหมือนว่าเราจะได้เจอกับโทบี้ฮะเฮ้ยมันมีอะไรวิบๆอยู่ที่นี่อันนี้ก็คงเราเก็บแล้วอ่านแล้วไม่งั้นมันคงจะขึ้น F5 แล้วครับมา The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness. Paul makes the best dogs in the state. Belly Buster is the best with no contours. Monster Dog is second best. The famous dog is... นั่นอะไรแฝนอยู่ครับเนี่ยอ๋อกิ่งไม้เหรอโอเคไปปั๊มแก๊สผมว่าจะได้ปะทะอีกแล้วครับโอเคมีที่สูงๆแบบนี้แบบลงแล้วขึ้นไม่ได้เนี่ยระวังเลยเตรียมตัวคนตีบิวแล้วครับโอ้เดี๋ยวฟื้นก่อนก่อนเก็บไปสองใจเย็นไม่ต้องรีบครับเหวมาแล้วมาข้างหลังละเดี๋ยวเจอกันแตกไหมโอเคอุ๊ยแสงสว่างติดแล้วไปไหนละมีชาร์จเลือดไปไหนละเองไปไหนละเก่งแล้วกันไปไหนแล้ววะอุ๊ยโอ้มาเยอะจังอะทำไมมันเยอะจังอะเดี๋ยวอ้าวมันฆ่าแล้วมันมาอีกเหรอเดี๋ยวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาอ๋อนู่นโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยๆวิ่งไปก่อนโอ้โหโดนอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันยังไงวะเนี่ยมามันมีขีดตัวเนี่ย
มันละเมื่อหนึ่งโอ้โหมันยังไงคือมันเยอะโอเคโอ้โหมันป่าเนี่ยหายไปดิหายไปดิหายไปดิเดี๋ยวลาสุดท้ายกิ่งไม้คือข้ามก่อนหมดไหมมันยังหรือว่ามันต้องวิ่งหนีผมไม่เข้าใจครับใช้ให้เต็มก่อนโอเคไปฆ่าไปเยอะนะ2 ตัวหมดไหมหมดไหมโอเคโอ้อันนี้ยังไม่ได้อ่านครับยังไม่อ่านทีวีในปั๊มน้ำมัน I stepped into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman. มีทีวีตัวฉันพูดเหมือนกับคนบ้าอะไรสักอย่างโอเคช็อตกันหมดแล้วกระสุนไฟฉายโอเคกระสุนไปที่ดนตรียังบิ้วอยู่ครับดนตรียังบิ้วอยู่มันมีเหลืองชี้ Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. ของดีคือถ้าเราเจอสีเหลืองๆคือให้ตามไปโอ้ยดนตรีบิ้วมาโอเค3 1กาอีกแล้วมีกระสุนอยู่40โอ้
ว่างอยู่ตรงโน้น3 ตัวงั้นก็เก็บมันด้วยนี่แล้วกันอีโบเก็บมันด้วยอีโบไป3 ตัวอย่าไปเสียดายเก็บด้วยอีโบไป3 ตัวโอ้ช็อตกันรีโหลด2 นัดได้อีกไหม6 นัดโอเคมีแล้วก็ใช้ไปมีอะไรให้เก็บให้นั่นอีกไหมผมขอดูหน่อยมันมีกระดาษวางอยู่ผมขอไปดูเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันอันนี้คือปุ่มอะไรไม่รู้นี่เปิดทีวีก่อน Science. It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind. Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs. Night Spring. Tonight's episode, a quantum suicide. ตายของควอนตัม If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script. Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage. Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide. Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right? Please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun. With each pull of the trigger, 2 new realities branch off. One in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me. So wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die? Yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere. The point is, this one thing did not happen here. You're insane, Colvin. Insane? Insane? Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it. You fools! Gaze upon quantum immortality. Huh? Poor Dr. Colvin, felled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat. Night Springs. Night Spring ดูจนจบเลยครับยังไงโอเคจบแล้วนะงั้นจะได้โอเคประตูเปิดแล้วครับมีชดกันอันนี้ยังไม่ได้อ่านขออ่านหน่อยเวกโกหกนายอำเภอ The cabin on Cauldron Lake? She asked.
The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help, but I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice. อะไรสักอย่างมันสลับซับซ้อนไปครับมันคือดนตรีบิ้วๆอย่างนี้ลมพัดแบบนี้เซฟเกมแบบนี้โอเคอีกามาอีกแล้วทางไหนได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงง่ายที่คิดอดทนและใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งไฟฉายโอเคถ่ายไฟฉายแล้วเต็มนี่มันตัวที่ no มาเลยกองรีโหลดมาค่อยๆเตาะค่อยๆเตาะค่อยๆเตาะไว้เอาไงยิงให้หัวแตกไปดิก็ได้อยู่Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reach the lights of the gas station alive. เก็บกระสุนนี่คือแบบไปฉายแต่ผมอยากเดินสำรวจนะครับผมว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่อีกป่ะยิงไปเรื่อยๆนี่มันแฝงแบบแปลกๆมากเลยฮะเดี๋ยวผมขอเป็นคนมีรั้วตรงนี้อะไรแล้วกันคงไม่มีอะไรมั้งฮะโอ้มีโอ้เฟรมเรทมันล่วงนี่เอง
โอ้นี่เจอแล้วครับกระติกน้ำกระติกกาแฟครับเอาน้ำมันอยู่ข้างหน้าคงไม่มีอะไรแล้วนะเอาน้ำมันอยู่ตรงนู้นแต่ดนตรีบิ้วอีกแล้วดนตรีบิ้วอีกแล้วโอ้แต่มาถึงปั๊มแล้วครับ I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. อ๋อนี่ไงไอ้ขบวนฟางที่เราเห็นบนเรือต้องหาทางเข้าเฟรมเรทอยู่ที่ว่ามันไม่ถึง30ฮะ After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself. แต่ที่เราเจอต้นฉบับมันเหมือนกับว่าแต่เราจะเจอตัวเองทีวีอะไรบ้าคลั่งสักอย่างเนี่ยฮะโอ้เซฟเกมมีเซฟเกมแบบนี้ดนตรีบิ้วแบบนี้เก็บต้นฉบับอ่านหน่อยครับ Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. อะไรสักอย่างมันเป็นปรัชญามันเป็นเข้าไปในปั๊มน้ำมันโอเคมองดู The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. หายไปสัปดาห์เดี๋ยวโอเคอีก7 วันจะถึงงานอะไรสักอย่างโอ้นู่นติดกาแฟเก็บมาผมว่ามันน่าจะติดตรงหมอกนะครับผมไปไม่ได้โอ้มีอะไรกระพริบอยู่ตรงนู้นกระโดนตีบิ้วแล้วบิ้วก็บิ้วเว้ยมาดิจะเอาปะล่ะเดี๋ยวเติมลูกก่อนเอาดิจะมากระติกกาแฟฉันมีรถมาจอดฝางอยู่ไปไม่ได้ความมืดได้ยินเสียงโอ้เดี๋ยวโอ้ยโดนละเดี๋ยวฟื้นก่อนเอาปะล่ะ
นไปกินดิอย่างนั้นดูสเต็ปเท้าด้วยไม่หมูชักเริ่มจับจังหวะได้ครับยิงเข้าไปมาทางนู้นมีเหล็กไหมมีอะไรอีกไหมสำรวจครับเนื้อเรื่องเหมือนเข้าปั๊มน้ำมันแต่เราทะเลถลายอ๋อคือทุกดนตรีบิวละโอ้เดี๋ยวจะเอาเข้ามาโอ้แต่กระสุนเราล่อยหล่อครับไม่รู้มีอะไรอยู่ตรงนู้นป่ะไปดูหน่อยรีบไปรีบมาไม่มีมาเสียเที่ยวครับไปแล้วโอ้โดนโอ้ยจุกมาจะเอาเข้ามาใช้กระสุนสิ้นเปลืองมากเลยหมดนะบางครั้งการทะเลถลายไว้มันก็ไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่เข้าไปในปั๊มดีกว่าครับ I had to get inside the gas station to find a phone to call for help. ชาร์จเลือดก่อนอันนี้ดูแล้วขอชาร์จเลือดนิดนึงโอเคไม่มีแล้วนะเข้าไปในปั๊ม The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. ประตูหน้าเข้าได้ไหมโอเคประตูหน้าล็อกประตูข้างล็อกต้องเข้าทางลงรถนั่นแหละห้องน้ำไปดูหน่อยเผื่อมีอะไรห้องน้ำตรงนี้ล็อกห้องนี้ก็ล็อกลงรถสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ All right. I'll keep writing. Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? มันต้องเกี่ยวกับการเสียสติจิตบ้าไม่สมอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับโทรศัพท์ไม่มีอะไรแจกบ้างเลยเหรอกี้ใช้ลูกปืนไปเยอะเลยอ่านหน่อยเทศกาลเดียฟอร์ดประจำปีครั้งที่68วันที่15ถึง18กันยาเกมและกิจกรรมจับฉลากแข่งขันตกปลาแข่งประกวดพายและการแข่งขันอื่นๆรวมถึงดนตรีสดสำหรับเด็กการแสดงเวทมนต์อันยอดเยี่ยมของมองกุมเมลี่ช่วงเย็นโอเคมันเป็นงานเทศกาลอะไรสักอย่างโอเคทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ยมีเลขสันไหนโทรศัพท์
เจอละมันมีเลสไน Great Falls Sheriff Station. Oh, thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker, you are... I'm Alan Wake, but listen. I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay? Listen. We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice. บทที่1โอ้โหนี่คือบทที่1ใช่ไหมครับเนี่ยผมว่ามันต้องเกี่ยวกับจิตต้องเกี่ยวกับสักอย่างแน่ๆเพื่อบ้านกระท่อมที่เราไปไม่มีที่เราเห็นนั่นมันอะไรPreviously on Alan Wake. I came to Bright Falls with my wife, Alice. Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here. I don't want to hear it. God damn it, Alice. Now, she's missing. Alice? Alice? I woke up behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at. But the cabin had disappeared. ครอบงำ3 ปีก่อนหน้านิวยอร์กครับ Honey, I'm home. Back here, sweetie. How was it? Worst weather I've ever seen. You should put some coffee on. It'll warm you up. โอเคจากเริ่มเจมจนนะฮะอีกสักตอนดีไหมอีกสักตอนแล้วกันนะหรือว่าพักเบรกแค่นี้ก่อนแล้วกันครับแม่กำลังไหลลื่นเลยแต่ผมคิดว่าพักเบรกก่อนแล้วกันครับดูจากไลน์แล้ว1 ชั่วโมง 45 นาทีแล้วฮะถ้าตัดเป็นคลิปดูย้อนหลังคิดว่ากำลังพอดีครับงั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอลันเวขอบคุณทุกซับสไครต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้เจ้าสนุกดีครับแล้วพบกันใหม่กับการไลฟ์ครั้งต่อไปหรือนะครับใน EP ต่อไปได้วันนี้สวัสดีครับ